Wolong Kamajir along non-tribal atum thurpak longle phelang ajakong Medipata Council pen pinangji pu kachesong ajoine PGR VGR kachesong atum chetongdamsi Khilonjia Assamese atumsi jakong dochotji pu kachingvaidam. Kedamtang arni Wolong Kamajir mate Bakalia Ghat along non-tribal do-an chingrumsi longle phelang non-tribal do-an aphanta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Medipata nangpipon-et nangji lapen lease puchot kali pu akehang pedoponsi longri arlo tur chodotlo. Wolong Kamajir aklam irrigation alongle adim along aron re pen illegal settlers mate encroachers kedo-an atum aphan katharleji aphan alo akido pachiniponlo. Bangso ajok hadak kedo Bengali Muslim akhei atum bidi kangli mate bidi chetevarsi Khilonjia Assamese akhei atum aphan chirip chepatir piponsi Khilonjia pu amen pen Assamese Khilonjia atum amen pen Assamese akhei aphan resi masonsi Bengali Bihari atum pinchongponlo. Lasi lapuson kachethangdut theklongsi PGR VGR Karbi Anglong longle phelang Karbi akhei atum alongle jok nangji pu akachesong apinpo Litsong Rongphar, KATSSA meiphu Samson Ingti, Edison Tokbi, KSYC kongchunbang Bidya Sing Engleng, KSA lapen ongdung chesong rapet atum pen niphai 14 arni kangsam Wolong Kamajir IB asai hem along hadak Khilonjia Assamese akhei binong atum aphan chetongdamsi Karbi Anglong alongle phelang aron ateng pen kedo kethak ingsamjin nangji pusi hin hin chingki chingvai chepatir pipon. Lasi indigenous people mate Assamese Khilonjia kedo barim atum aphan ke khamkhe athai ave seta Bengali, Bihari, Muslim, Marwari akhei aphan ke Karbi Anglong alongle kepek lapen kipiji aron amatsi ave lapen patta lake kelongji arat amatsi ave. Sixth Schedule Council kachari alo alongsi tokdak lapen klarjir pen tok peklangdak tangdet apotsi netum ke aron ateng pen Karbi Anglong alongle phelang ke churai thipji lapen chesong arjap thipji pusi kachingki kachingvai amei along seta Karbi Anglong alongle phelang akachesong apinpo atum pen daidun thipsi kachingvai kachingsai ahut jongdundaklo pusi birta nangpale. Lapen Khilonjia Assamese akhei atum kedo barim atum do-an ta methang akhei mate Assamese akhei atum chedovetpo pusi hin hin kachingki kachingvai pon ahut chekroi angthek chipipon. Lapen kevangjilang arni ahut Bihari, Bengali, Muslim, Marwari akhei atum pen netum ladak Karbi Anglong kedo barim Assamese akhei akacherap thangta avelo pusi cherailo. Lasi Karbi longri longpat aphan kamatha kachesong apinpo Samson Ingti, Litsong Rongphar, Edison Tokbi, Bidya Sing Engleng atum chingki chingvai avepin pen akrok alam chininepin pen khei kachesor sar abangke heno chokche pu mathasi ahok alam lapen akrok alam angton pen chingki chethandam nangji pu mathasi Wolong Kamajir along kedo Assamese kedo barim atum aphan chetongdamsi ingsamjin pen chingki chethanponlo. Lapen ansose Karbi Anglong ingsamjin pen methang longri longpat ning isi pen cheraikom thipji aphan solangdo arat ahirjume lapen kethe keding kethek kere atum abidi sori ajakong ahirjume ta chohangpon.